Hola a todos, bienvenidos a mi canal de nuevo. En este vídeo voy a explicar en qué consiste la cancelación de ruido de los auriculares. Antes de empezar, si queréis que haga un vídeo sobre algún tema en concreto, dejadlo en los comentarios, y los que tengan más votos los haré y nombraré a quien me haya dado la idea. Últimamente, cada vez más auriculares llevan cancelación de ruido, y aunque todos nos hacemos una idea de para qué sirve, es interesante saber cómo funciona y los distintos tipos de cancelación de ruido que existen. Para empezar, vamos a diferenciar entre dos tipos de cancelación de ruido, la cancelación activa y la cancelación pasiva. La cancelación pasiva es la que hacen los auriculares por su diseño, ya sean los de diadema al cubrir las orejas o los auriculares totalmente inalámbricos con las almohadillas que introducimos en los oídos. Aquí, cuanto mejor cubran las orejas o mejor sellado hagan las almohadillas, la cancelación de ruido va a ser mejor, porque va a evitar que el ruido exterior entre a nuestros oídos. Pero la cancelación activa de ruido es la interesante, ya que en este caso los auriculares utilizan los micrófonos para captar el sonido exterior y enviar una señal con la fase opuesta para cancelarlo. Todo el sonido genera una serie de ondas, y al generar una onda opuesta, el sonido se cancela. Este fenómeno se llama interferencia destructiva, y es en lo que se basa esta tecnología. Todo esto lo tienen que hacer los auriculares prácticamente en tiempo real para que sea eficaz, ya que si la onda opuesta va con retraso, no va a hacer bien su función. Además, esta nueva onda que generan los altavoces no debe interferir con la música que está sonando, ya que si no, vamos a perder calidad de sonido. Hay tres tipos de cancelación activa de ruido, dependiendo de la posición de los micrófonos. El primer sistema es el de retroalimentación. Este sistema lleva un micrófono situado dentro del auricular, que capta el sonido que realmente nosotros escuchamos, y el auricular separa el ruido exterior de la música. Esto tiene la ventaja de que funciona bien aunque no tengamos los auriculares bien colocados del todo, ya que va a cancelar el sonido que capta dentro del oído igualmente. Pero tiene el inconveniente de que no hace muy buen trabajo con las altas frecuencias, como pueden ser las voces. Después tenemos el sistema de anticipación, que utiliza micrófonos situados en la parte exterior de los auriculares. Aquí los auriculares no saben exactamente el ruido exterior que llega a los oídos, por lo que es muy importante tener bien colocados los auriculares, ya que si no, no va a funcionar bien. Este sistema puede bloquear frecuencias de hasta 2 kHz, y va a hacer mucho mejor trabajo que el sistema de retroalimentación a la hora de bloquear voces. Por último, tenemos el sistema híbrido, que junta los dos anteriores. De esta forma, se puede cancelar un amplio rango de frecuencias, independientemente de que los auriculares estén perfectamente colocados o no. Que unos auriculares hagan un buen trabajo cancelando el ruido exterior va a depender de varios factores, como por ejemplo la calidad de los micrófonos, pero sobre todo que el chip que genera la onda opuesta lo haga de una forma apropiada y lo más rápido posible, ya que si tarda mucho tiempo en hacerlo, no va a funcionar. La cancelación de ruido funciona muchísimo mejor con las bajas frecuencias, sobre todo con los ruidos continuos, como puede ser el motor de un avión o el traqueteo de un tren, ya que al ser ruidos continuos, el pequeño retraso que puede tener la señal que generan los auriculares se compensa con el ruido que sigue sonando. Donde hay más problemas es con las frecuencias altas y rápidas, como pueden ser las voces o sonidos repentinos, ya que aquí el tiempo de reacción tiene que ser mucho mejor para que la onda se cancele de una forma efectiva. Con el paso del tiempo, esta tecnología cada vez es más económica y accesible, y ya estamos viendo auriculares económicos que tienen cancelación activa de ruido. Por norma general, cuanto más barato es el producto, la cancelación va a ser más floja, pero seguramente dentro de unos años todos los auriculares tendrán esta tecnología. De momento, ningún auricular que he probado hace un trabajo perfecto, pero hay muchos con los que si estamos escuchando música no se oye nada de lo que pasa alrededor, por lo que hacen bien su función. Por desgracia, no todos son ventajas, ya que hay gente que siente mareos al utilizar esta función. Esto es debido a que los auriculares generan frecuencias que pueden estimular los receptores de balance de nuestros oídos, y le envían señales al cerebro comunicándole que te estás moviendo. El problema está en que los ojos le están comunicando que estás quieto, y esta mezcla de información hace que te puedas marear. No conozco a nadie personalmente que le haya pasado esto, pero si a vosotros os pasa, ya sabéis que no debéis utilizar este tipo de tecnología. Si viajáis mucho, la cancelación de ruido va a ser vuestra mejor compañera, ya que va a eliminar por completo el sonido del transporte que estéis utilizando, y esto va a ayudar a eliminar la fatiga que sentimos al viajar debido a este ruido constante, por lo que vale la pena gastarse un poco más de dinero en unos auriculares con buena cancelación de ruido. Espero que el vídeo os haya sido útil, y si os ha gustado, podéis suscribiros al canal que es gratis. Yo de momento me despido, nos vemos en el siguiente vídeo. Un saludo a todos, hasta luego.